Berarti kalau virus bahaya tadi Pak ya? Makanya sapinya suntik lagi obat. Ya. Makanya orang nggak Imun lah, imunnya harus kuat kalau virus. Soalnya kayaknya virus nggak bisa dibasmi dengan ada terus. ya tetap ada. Kayak terakhir kasus di Gunung Kidul antrak. Iya. Ini ada lagi iya. Itu cepat menjalar karena apa ada di situ itu sebelum sekarat siapa yang berani iuran kayak gitu dibayar dagingnya terus disembelih terus dibagiin ke yang mau bayar itu. Nah, makanya dari situ virus bisa nyebar. Virus kalau bakteri masih bisa di ini. 今彼病気とか、うつる家畜の病気の話、それの対策だとか。Coba nanti saya tanya Pak Gembong atau Pak Budi. Ternyata. Ada yang ini anakannya yang lebih kecil ada loh Pak. Lucu. Kalau yang ini domba perah. Domba kambing perah. Ini ongole dari mana ya kemarin lupa. Ini susunya lebih banyak daripada yang biasa yang kayak ini juga. Jadi lebih unggul dari ini. Ini lebih unggul malah. Tapi kambing IB kan? Ini malah masih ori malah. Oh, iya? Belum IB. Iya, ongole dari mana? Afrika atau mana gitu lupa. Ya, bentuk tanduknya beda. Iya. Oh ini udah hilang ini. Apa yang sorghum udah dipanen. Oke. ソルコムという植物はもうすでに収穫済みです。Iya, sudah dipanen. Lanjut lagi. Jadi di sini tempat penelitian, jadi tanamannya nggak banyak, jadi cuma sedikit-sedikit itu, seperti cabai, terus apa, stroberi itu. Ini cuma penelitian dari teman-teman mahasiswa yang magang di sini. ここは栽培というより研究用なので、何が一番ここで適しているかの研究材料の一つです。ストロベリーだとか、apa lagi mas? Tomat, togashiを栽培しています。Padi juga. 米も。 Ini penyilangan padi no. Dari teman-teman mahasiswa. Shinshu, sugoi. Dari 2 jenis padi. 2つの種類の米をいい特徴だけを遺伝させています。Oh. Ini di sini juga ada teman-teman yang nanam di kolam ini, nanam padi. Jadi nanam nggak harus di sawah gitu. Kan ada kan di Jepang yang udah nanam di atap kayak gitu. Terbatas ya. Pasti dia pakai yang khusus itu. Iya. そのヘルさんが農業をこんなにやりたいと思うようになったのはどういうきっかけなんですかね? Apa alasan Mas Heru mau bergelut menekuni pertanian itu apa alasannya? Apa ya? Yang paling utama itu kayak seni merawat alam itu. Ya nanti kan bonusnya banyak banget, kayak kita kalau menanam padi nanti bisa dapat padinya, lebihnya bisa dijual seperti itu kurang lebih. 自然と仲良しになりたいんですよ。そこで仲良しになった、報酬を自然からもらいたいだけです。なるほど。 なるほど。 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 な
Ini kenapa sawit ada di sini karena ya tadi kayak ada pelatihan dari yang perusahaan sawit itu di sini. でここでパルムオイルの木があるかというと、おーパルムオイルの木の研究もここにしていて、そして企業もここで学んでいるからです。 Yang kebanyakan dari mana ya? Sumatera yang ya. Sumatera. これからどんなことがしたいとか。 Selanjutnya Mas Heru mau ngapain nih setelah dari sini? Ya pasti tetap budidaya padi dan yang lain itu buat Di kampung sendiri. rencana sih masih di Jogja sementara ini. 計画としては米をそしてその米の他にもいろいろ作りたいと思います。場所はジョグジャーに決めたいです。 Dan di sini pun teman kan banyak jadinya lebih enak gitu. ここでは友達も仲間もたくさんできたので、頼れる人たちがいます。 Yang benar. そうジョグジャっつうのはクラーテンとちょっと違うってことですか？ Apa beda di sini sama Klaten? Ya, temennya sih Pak. Nakama desu ne. Kalau soal Klaten nakamanya ini. lingkungan seperti sawahnya kan kita bisa kondisikan sesuai dengan yang sudah dipelajari di sini. ここだとここで学んだものを活かせる現場があります。でもクラテンではない。じゃあ結構そうやって農業でもだからこう農業って自分の代々受け継いだ土地とかそういうイメージが日本だとあるんですけど、農業をやってる人もこういろんな土地を見つけてコミュニティを見つけていろんなところに出ていくと。 Kalau di Jepang Mas Heru kan sawah, ladang itu kan harta turun temurun dan si ahli warisnya yang melanjutkan. Kalau Mas Heru nggak melanjutkan yang di Klaten, bagus berpindah kemari ya karena alasan lingkungan tadi ya. Iya, kalau di Klaten kan nggak ada ini sawah sendiri, milik sendiri. Itu kan sawah orang gitu terus dibagi lah hasilnya. Sewa. クラテンでは自分の土地持ってないです。家族がやってたのはあれはレンタルの土地ですから自分のものではない。でもなんかこうね、お父さんもクラテンにいたりとかありますけど、あんまりそういうのは気にしないんですかね。 Tapi orang tua di Klaten dalam di Klaten itu bukan nggak menjadi satu kendala atau alasan ya untuk pindah tempat. Enggak, cuma teman biasalah kalau temen yang beda frekuensi kan kalau jalan beriringan kan nggak sejalan. 私が思うには重要なのは仲間とそしてそのつながりです。たとえクラテンでも同じ考えをしている人がいなかったら意味ないです。 Karena pasti kan butuh waktu lama untuk bisa beriringan. 彼曰くクラテンだと同じように足振りを揃えれる人がいない。そういう考えっていうのはこうヘルさんのものなんですか？ Cara berpikir seperti itu Mas Heru dapatkan sendiri atau dengar dari orang lain? Sendiri sih selama berpengalaman di situ kemarin. Ya sebenarnya bahasa lebih cepatnya pengen ayo kita bersama-sama. Tetapi yang diajak bersama-sama ini ternyata sulit gitu. Nah, dari situ bisa menyimpulkan emang kalau nggak sefrekuensi bisa tapi butuh waktu lama dan menguras waktu dan tenaga itu. 自分の考えですよ。だって自分で経験して見て、味わったことを頼れるのは仲間のつながり、そしてそこからの情報源がいるんです。例えばその昔の人っていうか古い世代は例えばこうクラテンに生まれたからクラテンでとかそういうのあるんでしょう。でも前から違うんですか。 nggak pemikiran saya lahir di Klaten, berarti saya usahanya dari Klaten gitu nggak pindah-pindah. Kalau menurut Mas Heru gimana? Itu pemikiran zaman nggak laku lagi sekarang. Kalau itu mah kalau ya tiap orang kan beda-beda. Tapi itu masih ada sih yang seperti itu. Tetap di Klaten terus bikin usaha di sana itu masih ada. Memanfaatkan kearifan lokal yang misalkan kayak gitu. まあ確かにそういう考え方も持っている人もいます。ただ単に私はそうじゃないだけです。じゃあ新しい考え方なんでしょうか。 Berarti Mas Heru cara berpikirnya agak beda, baru lah cara berpikirnya. Iya, karena kondisi emang
belum bisa diajak bareng-bareng itu tadi. まあ考え方もそうなんですけども、実際に私がやっていける自信が持てないからですね。 Kalau mikir apa keluarga sih enaknya di sana, bisa dekat keluarga itu. 家族を考えたらやっぱり向こうの方がいいんですけども、ってうん言ってる。なるほど。まあ家族を考えたらクラーテンがいいんだけど自分の考える農業のためにこういろんなところに行ったり移住したりっていうことも視野に入れてるということですかね。 Untuk keluarga mungkin ada bagusnya di Klaten, tapi untuk masa depan dan untuk meneruskan apa yang pernah dipikirkan untuk pindah tempat juga bukan suatu kendala dalam pemikiran rencana Mas Heru kan? Iya. Sorry. 面白い。 Ayo. アーティストとかでもずーっと地元にいる人ともういろんなとこ転々とする人とかいるんですね。はい。なんかすごいそういうこう農業のノマドみたいな感じですかね。 Kalau artis atau seniman Mas kan nggak, memang dia juga pindah-pindah juga, nggak mungkin Iya. letak situ terus Iya, kan jenuh bener. atau mencari inspirasi baru Iya, atau apa, bener. jadi dia pindah-pindah juga. Berarti Mas Heru ini seniman yang pindah-pindah lah, nomad tapi pindah-pindah tempat. Iya. Kurang lebih seperti itu. Kita ini. なるほど。 Karena di suatu wilayah itu nanti apa ada pengalaman baru itu. Seperti yang artis-artis yang seniman pada umumnya itu. 新しいところへ行けば新しい経験が得られる。 Seperti penanggulangan tikus dengan Tito Alba tadi baru nemu di sini juga. Salah satunya. 例えばネズミの問題を袋で解決するっていうのは初めて知ったし、それをここで知りました。それも一つの経験、得られた経験です。なるほど。そうか。ここにはどのぐらいいつまでいる Mas Heru sampai kapan program di sini? Malah nggak kepikiran sampai kapan. Sepuasnya mungkin sampai bisa jalan sendiri. 予定を考えてない、いつまでかわからない、必要なまでです。 Tetap magang di sini, nanti ada kesempatan ada lahan kosong, dapat lahan gitulah, bisa kelola. Ya udah nanti sambil magang di sini sambil ngerjain lahan di situ, ya kecil-kecilan gitu. 田んぼとか畑を提供しているチャンスがあるんで、それをもらえたらそこで授業やってみて、やりながらここも勤めるつもりです。 なるほど。そうだ、あとそのネズミにやられた時の話をまだちょっと聞いてなかったんですけど、どんな感じだったんでしょうか。 Mas Heru, ceritain dong dikit waktu kejadian dihajar oleh tikus, gimana perasaan Mas Heru? Waktu itu paling bener-bener paling sadisnya, paling parahnya itu musim tanam ketiga. Itu umur 1 bulan itu sudah keserang dari pinggir. Itu udah penanggulangan sebelumnya udah pakai yang bau wangi, pakai menyan atau minyak wangi, semprotin, tetap nggak mempan. Pakai yang bau-bau kecing, yang bau comberan atau apa itu tetap nggak mau. Yaudah dilakuin beberapa kali, yaudah setelah itu nyerah, yaudah habis-habisan sampai. Jadi nggak ketolong kemarin itu. 3回目の稲植えの時なんですけども、1ヶ月もしないうちに被害に受けたことを知って、その後いろいろな努力もしました。毒、罠、そして匂い袋、ネズミのごめんなさい、猫の、おしっこまでみんな試しました。でも一つも役に立たなかったから諦めて自分の田んぼがやられていくのを見るしかできませんでした。その田んぼがやられるっていうのはどういう風になるんですか。 Kalau misalnya diserang dengan tikus, apa yang terjadi dengan padi itu? Hilang, habis, gimana sih Mas? Patah semua? Patah semua, iya. Jadi tikus sih nggak makan buahnya, nggak makan ininya, cuma matain apa batang padinya itu. ですね、田んぼがどんどん倒れていくんですよ、植物が。ネズミって根っこの下しか少ししか食べないんです。だから倒れていくのが見えてくる。
100%. Yang ketiga itu semua habis. 全部やられてしまい全滅になりました。そうだったのか。大変でしたね。大変です。せっかくねうまくいってたのにね。 Padahal udah berjalan lancar ya. Nah, sudah. Pas masa pertumbuhan nyenengin banget. Gemuk-gemuk hijaunya seperti hijau yang pakai pupuk tabur. Pokoknya nyenengin banget. Anakannya juga banyak. Ya waktu mau persiapan mau ngisi kembang mau muncul sebelum nyampe. Pokoknya intinya sebelum hampir mau muncul kembang udah keserang di situ. 米の成長はとても良かったんですよ。なんかスケジュールより早く芽が出て、太さもまあまああって、伸び具合も良かったのに、それが突然目の前でバタバタ倒れていくのを見ました。 Apa mungkin efek saya nggak zakat juga ya? Nggak jaga. Zakat penghasilan. Mungkin ya. Kalau dipikir-pikir yang paling serius itu mungkin. それって僕が間違い事したからかな、神様の税金払わなかったからかな。まあ、 Susah. boleh tanya? Boleh tanya? Emang ada simpan emas? Penghasilan ini apa namanya? Waktu kerja di Jepang. Bukan penghasilan yang ini. Saya apa namanya? Ini bertani. Kan selama ini nggak pernah ini. Iya. Panen pun nggak ini. Panen berapa banyak panennya? Panen Berapa jadi duit? Kalau bisa kemarin ya bisa dapat 7 jutaan lah yang 1-2 panen. Ada jadi emas tahun. nggak? Ada jadi emas nggak uang Enggak. 7 juta tuh? Enggak. Nggak apa-apa. Enggak apa-apa. Emang harus dijadiin emas gitu? Kalau misalnya itu ditanam lagi sebagai modal, iya, masih bisa diampunkan. Oh, gitu. Kan kita nggak simpan, nggak jual kan? Kita kan pakai lagi kan? Iya. Saya kan karena iya dipakai lagi karena emang udah mepet buat modal saja Iya. waktu itu ya. Memang bagusnya mah dibersihkan, tapi kita nggak makan tuh apa? Oh, masih apa nggak apa-apa itu karena ini ya. Oke, masih diampunkan maksudnya seperti itu tadi. Oke. Misalnya kalau kita hidup 7 juta, zakat itu kan yang kambing, harta emas yang udah pasti-pasti kan. Pertanian saya nggak dengar. Oh, kalau pertanian kan apa? Yang tada hujan 10%, yang lahan irigasi yang buatan seperti tapi kan sungai ada batas atau apa, minimumnya kan? 5%. Kilo gitu. 5 nyampe detailnya seperti itu pernah dengar tapi nggak nyampe detail. Ini Itu masih batasnya. ada lagi, detail lagi. Iya benar-benar. 200 minim. kilo gitu, Ya. baru dia kena pajak, Iya, dia iya. kena zakat. Zakat. Kalau dikit 7 juta kan ada. 7 Nah, juta kan 7 juta berapa puluh karung baru. pernah guru saya yang tani organik ini pernah bilang gitu juga, tapi belum nyampe mendetailkan itunya. Belum masuk masap dia. Mungkin seperti itu. 僕の説明なんですけども、彼が最初の時得られた収穫、神様に渡す量っていうのがあるんですよ。で、その説明をもらって、僕の解釈だと神様に払う税金というのはまだ達してないから、最後の失敗は神様の罰ではないです。 Baik. Yang detailnya ternyata masih ada Masih gitu. lagi, berapa Berarti kilo? yang 5% sama 10% itu hanya kayak apa ya bahasanya? Itu garis besarnya. Garis besarnya. Yang lebih detailnya ternyata ada. Kan ada berapa kilo dia panennya, terkumpul, tersisa. Habis itu dari panennya itu berapa lagi jadi bibitnya lagi, kan dikurangin dulu semua. Oh, konsumsi beberapa bulan selama kita nggak boleh. Oh enggak. Konsumsi nggak boleh. Yang kita jadikan kembalikan ke tanah lagi berapa? Oh, yang dihitung untuk zakat itu Yang dimakan. Kalau 7 juta jadi duit bagi 12, nggak ada tuh. Nggak ada, ya bener. Nggak ada. Oke. Berarti harus belajar lebih lagi, khususnya di pertanian yang seperti ini. 神様の罰じゃない。神様の罰かどうかが確実に分かることもあるわけですか？いや、ありますよ。神様の罰って、例えば、
牛を飼っています。うん1匹、4匹ね。4匹のうち1匹、ごめん、4匹のうちうん。足1本を、寄付しなければいけないんですよ。うんうんで、kambing berapa sih? 9 ya? Gitu deh. Kambing, ヤギの場合はもっとたくさんなんですうん。ね。おー。で、彼の場合はたったの700万ルピアのうん。収穫で、うん税金は出ないはずなんですよ。僕詳しくわかんないんですけども、何キロで決まるんです。雨の田んぼと川の田んぼでは税金の数が違うんですよ。雨の田んぼの方が多いんです。収穫できたから、雨の実りで。で、数えた後700万でしょ。で、また700万から、種になって植えなければいけない。だからそれを引いたら、せいぜい500万ルピアなんですよ、1年間。500万ルピアを12で割ったら足りないんですよ。だから税金じゃないや。神様の、贈り物にはならない。です。僕が知ってる限り。いやいやいや。その例えば足1本分をうん寄付するってのはこうモスクとかに寄付する。そうよ。ああ、そういうことなんですね。与えるべきの人、モスクじゃなくてもいい。ああ、どこでもいい。どこでもいい。なるほど、なるほどね。でもそれはみんな、うん例えばヘルさんがその700万ルピアを金にした場合、うん奥さんにあげたりうん預けたりしたら、うんその場で税金じゃない神様への寄付が発動します。うんヘルさんはそれをやっていない。Kalau misalnya jadikan mas kasih pakai istri itu keluar kena zakat. Berapa persennya dari Tunggu hisapnya setahun. oh Tunggu hisapnya. beli sekarang nunggu setahun dulu Iya. baru berapa persen dari emas yang dibeli? 0,2 0,2. Misalnya harga emasnya 50 juta misalnya. Berarti dia cuma bayar 100 ribu. Oh, Bukan 2% ya, 0,2. 0,2. Oh, berarti ibu-ibu atau misalkan ibu saya punya emas di rumah harus di ini berarti. Harus dihitung, harus dihisap. Oh, dari total emas terus di 0,2%-nya. Jangan nanti buka lagi internet. Mungkin bisa jadi saya salah, bisa jadi 0,4. Oh, itu soal persenannya. Oke, paham. Tapi total dari emas yang dimiliki di persen yang 0,2 atau berapa tadi ya? Oke. Emas saja ya. Iya. Hitungan yang emas saja. Oke. Udah dikeluarin. そのパーセンテージとかは、はい。イスラム教徒の人ありますみんな知ってる感じなんですか。みんな知ってるべきです。僕ちょっとなるほど忘れたけど。なるほどなるほどなるほどね。そうか。でも給料の場合は、給料の場合は 2.5% 1年間。おー、なるほどなるほど。全部の収入をうん 2.5% かけるんですよ。2.5% を、うん米の形だとか現金の形だとか、そういうものを貧しい人に分けます。なるほど。モスクじゃない。モスクは一銭も取らない。なるほど。そうですか。じゃあその辺は大丈夫。大丈夫。 Ya untuk urusan zakat aman tuh mas. Iya, iya. Kayak rasanya belum kena lagi, tapi niat aja ada rezeki ya saya bayar. Ya Iya, kan? iya, iya. Oh, Kadang kemarin sempat mikir seperti itu sih. Oh, berarti kalau udah tahu arahan seperti ini berarti paling enggak kan emang bener-bener lingkungannya yang enggak kondusif berarti soal hama kemarin itu. やっぱり神様の罰じゃなくて隣近所の応援の方向が違ったせいで実らなかったんです。なるほど。って言ってます。津波の時も日本の人はね、なんで私がこんな目に遭うんだとか、であっちの人は神様がしたことですから、はい。みたいな感じでこう心のリカバリーがかなり違ったんですけど、まあそうです。ヘルさんも今回の件ってそういうところをこう乗り越える、まあ、乗り越えられてんのかな今どうなのかあれ Mas ですけ Heru, ど。 waktu di Aceh itu waktu tsunami, Iya. wah ini apa namanya hukuman dari Allah ini gitu gini gitu. Waktu di Jepang juga ada yang bilang oh kenapa harus saya yang kena musibah seperti ini gitu kan. Iya. Kalau di Aceh kan lebih cepat ikhlas tuh, Iya. lebih cepat bangkit balik. Di Jepang tuh kan susah bangkitnya tuh karena orang nggak ikhlas. Mas Heru setelah mendapatkan bencana tikus kemarin gimana perasaan hati Mas Heru? Ikhlas atau mau mencari tahu sebabnya kenapa atau marah sama Tuhan? Kalau ikhlas sih pasti ikhlas. Kalau yang kedua tadi apa?
mencari tahu Oh. salah saya apa. Kalau itu pasti, kedua-duanya pasti sih. Terus habis itu ya udah, ya intinya bangkit lagi itu tadi. Kita mau lanjut seperti yang udah rencanakan kemarin itu. 神様がくれたものですから受け入れます。しょうがない。で、もしかしたら自分にも責任がある。探します。その責任。で、彼の心ではくじけない。もう一度やります。 Kalau marah sama Tuhan kan nggak etis. Emang jalannya sudah seperti ini. 神様に怒るなんて資格は私持ってない。 うん